Manipuri wari pambi senena tabiribo pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk mayamge ngaihak pothanamgidamakta mahusagum Manipuri sangai wari amakhaktang mayamge mafamda puduna lakchari anauba wari asigi maming Huranba ani amasung masasingi wari ahanba sarup mayamda khudol tamjari taminarasi Thaina mamangaida Huranba ani khak leirami makhoi ani gi sinpham haibabu Huranba asitani aduna makhoi ani ase Huranba gi lamlomdadi makhoi gi khul aduda maming phana yamna chachare kayamuk maming chalabage haibabu khul adugi potmang saimang ama hek thokpaga hurui khangde hurude khangde makhoi ani da hek matainare maram asidagi makhoi ani mathwai yamna nungairaktre atopa khul amada chalaga afaba khara tawduna punsi lelurasi hainaduna khungang adu thadokuna chatre maraibak phabana makhoi animak anauba khul aduda ina kairak khunba nupa amana thabak amamam pibire amana ina khunba nupa adugi sansele amana ina khunba nupa adugi laihau pambi amakhakki ising saiba oire ahal khara oiba Huranba aduna ayu anganbada hogatuna laihau pambi adubu ising saiba horakle mana saigadaba isingdi laihau pambi adugi makhong ado isingna thumba phawbatani adubu mana mado ngamba marai kidre maramdi mana haithariba ising aduna laihau pambi adugi makhong hek yaubaga laibakna chuksin khibaga chap hek manaduna makhong aduda ising mari amata tunghanba ngamdre maram aduna mahak numit yungba matam yauraktuna ising sokpada waraklaba kanda mathanata laimaida tumthajarami naha khara oiribu Huranba adugisu pangnung nungaiba jati oiramdre mahakna seliba saladuna yamna tamthiraba mina lakna fanaba ngamdraba salama oiramle mahakna salado sengadabagi hek thadoklubadagi mamai piral saduna chianba haukhre saladuna labuk amadagi labuk amada mafam amadagi mafam amada fauduna lairamba pot amadi mahi marong pumnamak naikhaiba horakle mado ubada mapuna mamit i kana saunarakle sanseliba mahakpuda natana mapa mapu pumnamak puthoktuna chaiba honarakle asum taubadagi afaba thabak tauduna mapunsi lenjarage haiduna khanjarakliba naha Huranba do nungaifam khanglamdre adubu wareba makhai tanazaruraga numidang wairam numit tarum tauba matam adwaida phangladuna sallado mapugi nakta pujarakle adubu matam ado faubu Huranba ahalladudi ising sokpa chaiba maktada waman khraduna hipthabadagi haugalamdri naha aduna sallado hoiduna puduna lakpa matam adumaktada ahallado mikap thoraklamni mikap hek thorakpada naha aduna tauraiba matawado ubada hairai itaw nangdi karigi asuk thenglaklibano naha aduna itaw bo onthokpa haibadunida aina sanbi ase tu adigi ujaw asigi manakta laiba pukri asigi manaki lampak asida senjai aina seliba salasidi onthokna komkhraba aina san selebani haiduna gamsa macha ama urumlangba lampak asida tharaga penanaba tumjaba aduga sallasina lampak asida mapuk thanna chajaba masini itawbu aigi thabak aduna haujikki aina mikap tholakpada sallase sajik chaduna leirami thengkhre haiduna puduna lakcharibani itawgi thabaksina kamdawbano ahal aduna itawbu aigi susu onthokna nungai khraponi mamingdabu thabak haijabani aina sainingi haiduna pangchai chaisingasu kanade ising baltil amata mahai thai makhong ado isingna punthum aduna aina itawbu ising baltil amatang jor haitharamlaga makhongda isai ngangduna tal thaduna dum leithokle mamai thangda nungaiman khraduna tumthokhraba male haujikti itawna lakpa mikap thokpada mangairibasini asumna makhoi ani magi thabakki maramda wari sanaraba tungda makhoi animak amana amagi thabak ado mathamoida kalaknakhre mamaida makhoi ani magi sinpham ado onthokna duna yengnabada lepnare ahaladuna
ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯕꯨ ꯁꯜ ꯁꯦꯜꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯁꯜ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯜꯇꯤꯟ 100-200 ꯍꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯣꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯃꯛꯇꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯆꯣꯛꯊꯃꯜꯂꯗꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯎ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒ ꯃꯃꯩ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯀꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯥꯀꯠꯇꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯊꯝꯃꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯟꯅꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯅꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟꯗꯃꯛ ꯃꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯝꯗꯨꯗꯤ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯩꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯃꯃꯩꯗ ꯇꯧꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯣꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯨꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯃꯅꯦ ꯕꯦꯜꯆꯥꯟ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟ ꯀꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯗꯣ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯈꯔꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯡꯉꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡ 1-2ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯞꯐꯝꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤꯕꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫
ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯐꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯛꯄ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯈꯔ ꯄꯛꯄ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯥꯡꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯦ ꯄꯪꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯦꯟꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯁꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯇꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯖꯣꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯖ 200 ꯆꯠꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯖ 200 ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯠꯂꯒ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯔꯛ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯊꯥꯗꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯅꯥꯝꯃꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯝꯃꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯝꯃꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯖꯣꯔꯥ ꯐꯥꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞꯁꯨ ꯂꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯅꯥꯝꯃꯗꯣ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯄꯨꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯈꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯡꯉꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯗꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯍꯤꯞꯂꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯇꯨꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ
नोंग हेक nganbaga ahal ado sire haiduna sumang matonda mana takpa matung inna thamle tanja asida naha huran badu sumagi sana saruk lauba thunglare naha aduna hek yaurakpada nupi mayam aduna haunaduna kamnarakle ngaihak munna yenglaba matungda naha aduna hairei fare sirabanina karam tauni nakhoi di nupi ngaktani laihoro itaugi sanskar di ai taujarurage asi hairaduna naha aduna saru khudap ama laurure maduna thori masa ama tare sumangda tariba mataugi makhongda trak trak laktuna kanna punchille amasung poloi pham tana soro soro laktuna singduna pukhre sorokta singduna pubaduda masado ihingna hingsare adubo madu fawba wa nganglurabadi amuk hanna sana saruk natraga paisa thorokpa tare khanduna tuminna saina khangkhre dosana yadabana naha aduna hek tawrimu makai yaba takhre asumna mana ngamduna naha adugi saruk thungbidre naha aduna namduna pukhibana numit tarum tarum tawbada poloi pham yaure poloi naba sing semningaida mai puraktre haiba ningsinglakle adubu mana mai lawba chatkringaida ahalado chenkhiramba yai haiduna chatre mana ahalado mamai makok onthokuna saru aduna usha amada kisille mahak masamaksu usha amada famduna lotuna laire chairak asida gunda party ama lakrami asiba mi ama yanduna laibado ubada gunda makok aduna wafam ama haudoraklami brahman pandit singna hainai madudi kana kana gumbana jatra tauduna thorakpada mi asiba thengnarabadi afaba mangolni aduna aikhoisu horel mai pakna halaklabadi yum changdringaida asiba masa se hanana mai thadoksi mayam pumnamak yanare ngaihak leirag gunda mayam ado halakle makhoine yanakhiba matung inna yanduna leiramliba asiba adubu mai thanana ba honarakle ahalado matum adu phawba wa nganglamdri maramdi wa hek nganglubada naha aduna sana saruk iro hairakadauri puran bakanglop aduna sing thiruduna orakle aduga yaliba mi adugi makok mapada thamlaga mai thagatpa haurakle tanja asida ngasai makai sisinariba ahalado phrang phrang chuangba haurakle udak aduda uthaktagi naha adusu magi sana saruk piu haiduna lau khongduna chongtharakle huran basing ado pakhan man khraduna makoi makoina porakpa sana lupa potchei sing ado hundok lamduna tung phawba hanna yengamdana chena khre thamlamliba sana lupa mayam ado huranba ani aduna phanghaure amasung makoi animak masa masagi maral yajaraduna leihauriba sana lupa sing ado chap manana yenaraduna matung tarakpada nungaina panmina khirami wari asigi ani suba saruk amuk ngaiminarasi